Байрайут, зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры алӕвӕрд баулӕфӕм иумӕ. Стыр бузныг уын зӕгъын, уӕ улӕфт рӕстӕг немӕ кӕй ӕрвитут, уый тыххӕй. Махӕн кӕддӕриддӕр вӕййы тынг ӕхсызгон. Фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, куы мӕт кӕнай, уӕд хъуамӕ ныв кӕнай арвы рон. Ӕнкъард зӕрдӕйы дын куы уа, уӕд сыгъдӕг сыф хъуамӕ райсай ӕмӕ байдзаг кӕнай алы ӕмӕ алыгъуызон ахорӕнтӕй. Мӕсты куы уай, уӕд та зӕгъгӕ хъуамӕ райсай уыцы сыф, уыцы гӕххӕтт ӕмӕ лыстӕг скъуыдтӕ ныккӕнай. Ӕппӕт дӕр хорз, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ацы хъуыдыимӕ нывгӕнджытӕ не сразы уыдзысты, уымӕн ӕмӕ нывгӕнӕгӕн йе стыр фыдӕбон у йӕ куыст. Нывкӕныны дӕсныйадыл адзурдзыстӕм фӕстӕдӕр. Ныр та бакӕсӕм Хозиты Зӕлинӕ нын цы диссаджы пайдайы ӕрмӕг бацӕттӕ кодта, уымӕ. Уӕ бонтӕ хорз, мӕ дзӕбӕх адӕм! Мӕ лджах бонтӕ кӕнӕ талыхатт дӕр. Тынг ӕхсызгон мын у, абон та ногӕй кӕй фембӕлдыстӕм, кӕй тартӕмбӕлдыстӕм. Абон ажурдзыстӕм ахӕм кӕрдӕгыл. Сабельник хуыйны. Кӕсы кӕрдӕг махӕн тынг баххуыс кӕнджени. Арӕх фехъусӕм афтӕ тынг бирӕ кӕмӕйдӕрты. Мӕ уӕрджытӕ риссынц, мӕ позвоночник риссы, мӕ къӕхтӕ риссынц, мӕ къухтӕ риссынц. Мах ахӕм бынаты сӕрӕм, мӕнӕ доны сӕгъ бирӕ и. Тынг бирӕ хӕрӕм сыгъдӕй хӕбизынтӕ дӕр, бирӕ хӕрӕм сӕгъджынтӕ дӕр. Физонӕг дӕр конечно алчидӕр уарзы, алчидӕр ӕй бирӕ хӕры. Ӕппӕт уыцы хӕринӕгтӕ куы бахӕрын байдам, уӕд организмы иуылдӕр нӕ бадон вӕййынц, иуылдӕр цӕттӕмӕ нӕ росӕн байдам. Мӕнӕн сабыргай-сабыргай уыдон дӕр, мӕнӕ цы дон нуазӕм, уый дӕр тымбыл вӕййын байдонч. Не уӕнгты мидӕг мӕнӕн фӕзын вӕййы, уӕ нӕ уӕрджытӕ дӕр райдауынц риссын, нӕ къухтӕ дӕр. Сабельник ома афтӕ диссаджы кӕрдӕг у, мӕ йӕ уырыссаг ахуыргӕндтӕ дӕр мӕ Германияты дӕр мӕ Америкӕты дӕр хонынц ома чудо трава. Уый тыххӕй мӕм тынг бирӕ тыхтӕ и ацы кӕрдӕгмӕ. Ахуыргӕндтӕ афтӕ дзурынц, что ацы кӕрдӕгы йеддӕмӕ никӕцы кӕрдӕг адӕймагы клеткӕтӕ нӕ нӕуӕг кӕны. Ома омолаживает клетки организма. Мӕм уыйас тыхын кӕм фыссынц ахуыргӕндтӕ, уым ӕппын мах куы нуазӕм, уӕд нын ницы хос кӕны. Нырма уалджы аптечнисы каплятӕй сӕ уыдон дӕр куы баназӕм, уӕддӕр сӕ тынг бирӕ тых и, уыдоны уыцы капляйы мидӕг дӕр. Мӕ ма йын кӕрдӕгӕн йӕхи сыгъдӕгӕй куы баназӕм, уӕд та бынтон тыхджын кӕрдӕг у. Ацы кӕрдӕг зайы хуылыдз бынӕтты. Бӕрзонд кӕрдӕг нӕу, ныллӕг кӕрдӕг у, тынг ӕнцон къахӕн у. Йӕ уидӕгтӕ дӕр тынг ӕнцон ӕхсӕн сты, тынг ӕнцон сыгъдӕггӕнӕн кӕрдӕг у. Ме алчидӕр ӕй базонӕм, сахуыр ӕй кӕнӕм, сахӕм кӕрдӕг у. Ме ртонӕм мӕджы пайда кӕнӕм. Фӕззӕгмӕ уалдзӕгы ацы кӕрдӕгӕн йӕ тыхтӕ вӕййынц йӕхи мидӕг. Хеуӕ дӕр тымбыл кӕны йӕ тыхтӕ, мӕ йӕ тӕккӕ хосгӕнӕн рӕстӕгыл вӕййын байдауы ацы кӕрдӕг уӕд. Кӕрдӕг йӕхӕдӕг иууылдӕр хус кӕрдӕг у, фӕлӕ йӕ тых фылдӕр ис йӕ уидӕгты мидӕг. Йӕ химический состав дӕр тынг хъӕзныг у, мӕ йын тынг фидар у. Уый тыххӕй ацы кӕрдӕг махӕн ӕххуыс кӕны ахӕм низты рӕстӕджы, куыд ревматизм, артрит, остеохондроз. Мӕнӕн афтӕ ххуыс кӕны мӕ нӕуӕрджытӕ фӕкъӕзгӕнгӕ кӕнын, кӕд риссынц, уӕд ацы кӕрдӕг куы нуазӕм, уӕд нын ома мӕнӕ смазкӕнын раттын байдауы нӕуӕрджытӕ, цӕмӕй уыдон, цӕмӕй къултӕ кӕрӕдзи мидӕг дзӕбӕх зилой. Сабельник нын мӕнӕ позвоночник дӕр куы байзаг вӕййын байдауы сӕххытӕй, уыцы сӕххытӕй иуылдӕр сӕвын кӕны ацы сабельник. Кӕмфӕнды нын ма ртымбылӕд, уым бӕрзӕй уыджени уӕрджыты у ӕви астӕуыстӕг у, алкӕцӕй дӕр нын уыцы сӕххытӕ сӕвын кӕны. Уый ма нын ацы кӕрдӕг тынг ӕххуыс кӕны щитовидная железайы ӕндӕр йӕ функциятӕ хӕлд куы вӕййын байдауын севӕд. Уый тыххӕй ма ацы кӕрдӕг лимфа тынг сыгъдӕг кӕны. Мӕ как раз щитовидная железайӕн йӕ функция хӕлд куы вӕййы, уӕд лимфа уыцы тӕккӕ рӕстӕгы тынг хъӕуы сыгъдӕг кӕнын. Мӕ уый тыххӕй ацы кӕрдӕг тынг пайда у щитовидная железайӕн дӕр. Ашы кӕрдӕг дӕр хауы как раз онкологический кӕрдӕджытӕм. Тынг дзӕбӕх ӕххуыс кӕны нӕ зӕрдӕйы куыстӕн дӕр. Тынг хорз нын сыгъдӕг кӕны нӕ тугдадзинтӕ дӕр. Мӕнӕ арӕх сӕр бафӕллайын байдауы чидӕриддӕр чингуытимӕ архайы умственным трудом. Уыдонӕн сӕ сӕртӕ арӕх бафӕллайын байдауынц. Мӕнӕн уыцы фӕлладдзинад исы ашы сабельник. Тынг нын сабыр кӕны нӕ нервтӕ дӕр. Тынг дзӕбӕх нын у нӕ игӕрӕн дӕр. Нӕ игӕртӕ нын сыгъдӕг кӕны, кӕд нӕ масты песок исы, уӕд уый дӕр кӕны ӕддӕмӕ. Мӕнӕн уый тыххӕй, цӕмӕй ашы сабельник нуазын куы райдауӕм, уӕд нӕ ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы, цӕмӕй-иу дохтыртимӕ базурӕм, мӕ дохтырӕн нӕхи фенын кӕнӕм. Уый тыххӕй мӕ масты мидӕг песок куыд вӕййы, афтӕ джы вӕййын байдау дуртӕ дӕр. Мӕнӕн сӕ цӕмӕй ма росӕм кӕна, мӕнӕн ма кӕсы продукты ма ныффидар уой, уый тыххӕй уал-иу басӕм дохтырмӕ, уый фӕстӕ ашы сабельник нуаздзыстӕм. Ашы сабельник у антибактериальный кӕрдӕг, противовирусный, мӕ тынг куынӕг кӕны ӕусы вирустӕ мӕ усы бактериатӕ, кӕцытӕ лӕвӕрд ӕрсӕм байдауынц иу адӕймагӕй иннӕ адӕймагмӕ. Уыцы низты рӕстӕджы тынг нын ӕххуыс кӕны ноджы мӕнӕ нӕ улӕфӕнтӕй куы тыхсын байдауӕм, уым бронхиттӕ сты, бронхиальная астматӕ или пневмониятӕ. Тынг дзӕбӕх у ӕусы рӕстӕджы дӕр. Тынг дзӕбӕх ма нын у ноджы геморройтӕ куы вӕййӕд, цыдӕриддӕр низтӕ исы, кӕцытӕ баст сты ахсӕнимӕ, уыдоны дӕр тынг куынӕг кӕны. Ахсӕнӕн ис йӕхи бактерия дӕр, хеликобактериума. Уый ныхмӕ дӕр тынг цӕуы. Мӕ уыцы бактерияйы дӕр куынӕг кӕны тынг. Ноджыдӕр ӕй журын ашы кӕрдӕг хаст цӕуы онкологический кӕрдӕджыты списокмӕ. Мӕ фидар кӕрдӕг кӕй, уый тыххӕй йӕм нӕ хъус хъуамӕ дарӕм, ме нуазӕм каплягай. Уый ӕдде ма нӕ бон у мӕджы аразӕм компресстӕ дӕр. Кӕд та журын ноджыдӕр, кӕд кӕмӕндӕр спирт нӕй гӕнӕн, кӕд кӕмӕндӕр арахъ нӕй гӕнӕн, уӕд нӕ бон у мӕджы ме нуазӕм куыд чай, афтӕ дӕр. Ӕрмӕстӕй чайы хуызы куы нуазӕм, уӕд ӕй хъуамӕ афыссӕм иу-ӕртӕ минуты. Бауагътам ӕй, алӕууыдис, афтӕ снастаивад кодта. Иу 10 минуты ме систам ме нуазӕм хормагӕй. Тынг бирӕ сахар раласын байдауы организмӕй, мӕ адӕймаг тагъд-тагъд доны хуыппӕй сӕм байдауы ӕддӕмӕ. Уый тыххӕй кӕмӕндӕриддӕр бӕрзонд давлениетӕ исы, уыдонӕн сӕ давлениетыл тынг ӕрхӕссын байдауы бынмӕ. Мӕ нӕ хъус дӕр дарӕм нӕ давлениетӕм ашы кӕрдӕгӕй куы пайда кӕнӕм, еуӕд. Ашы кӕрдӕг афтӕ тынг диссаджы кӕрдӕг у, мӕ йын противопоказаниетӕ дӕр тынг цъус и. Афтӕ куы зӕгъӕм, ахуыргӕндты куыстмӕ гӕсгӕ кӕсытӕ аразынц лабораторный исследованиетӕ ашы кӕрдӕгыл, уыдон афтӕ зӕгъынц, что нӕ бон у, мадам, зӕгъӕм, афтӕ ашы кӕрдӕгӕй, что дам противопоказаний дӕр нӕй. Фӕлӕ уӕддӕр иунӕг кӕрдӕг дӕр ахӕм нӕй, кӕцыйӕн противопоказаний ма уа. Уый тыххӕй мӕ ис ахӕм адӕмтӕ, кӕцытӕ алкӕцы кӕрдӕг нӕ фӕразынц. Мӕ уый тыххӕй хъуамӕ тынг внимательный уӕм, цыфӕнды кӕрдӕг дӕр куы нуазӕм, уӕд нӕ хъус нӕхимӕ хъуамӕ ӕрдарӕм, аламосы кӕрдӕг куыд фӕразы нӕ, уымӕ. Ашы кӕрдӕг куы бануазӕм, нуазӕм ӕй афтӕ, 3 къуырийӕ нуазӕм, 2 къуыри улӕфӕм. Уыцы 2 къуырийы мидӕг мах хъуамӕ басӕм нӕ дохтырмӕ. Мӕнӕн уыцы дохтыр зӕгъдзӕнис, цы анализтӕ хъуамӕ саразӕм, мӕнӕн ӕй цы анализтӕ фенын кӕндзысты, цӕмӕй йӕ мах базонӕм, куыд нын сты, ӕви. Мӕ махӕн бирӕ хатт фенцондӕр уыдзӕнис, къахӕй цӕуын дӕр, бирӕ хатт нын фенцон уыдзӕнис, нӕ къухтӕ змӕлд дӕр фӕхатдзыстӕм, нӕ бӕрзӕй дӕр рыстытӕ нал уыдзӕн. Уый тыххӕй ма ашы сабельник тынг дзӕбӕх исы, уӕрджыты рыстытӕ тынг дзӕбӕх исы, бӕрзӕйы остеохондроз куы вӕййы, астӕуы стӕгы дӕр ашы сӕххытӕ куы фӕтымбыл вӕййынц, уӕд нын бирӕ хатт ӕнцондӕр уыдзӕнис настӕукъӕс кӕнын дӕр мӕ цӕуын дӕр. Ис ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы нуазынц мӕ афоныл сӕ нӕниздзинадмӕ сӕ хъус куы рдарынц, уӕд бирӕтӕ сӕ лӕзгуытӕ аппарынц мӕ тынг дзӕбӕх вӕййынц ашы сабельник нуазгӕйӕ. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ къурсӕй нуазӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ каплягай нуазӕм, мӕнӕн тынг ахъаз у нӕ нӕниздзинадӕн. Кӕмдӕриддӕр адӕймагӕн суст афтӕ исы. Даже къухы нгуырстӕ дӕр тынг бирӕтӕ журын байдауынц. Мӕнӕ мадон мӕ къухы куыд домнымын скъуыппытӕ сты, хӕуыдон иуылдӕр сты сӕххытӕ. Мӕнӕн уыцы сӕххытӕ иуылдӕр асӕвын кӕндженис, ашы диссаджы кӕрдӕг. Кӕд ме куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕ нозӕмӕд. Мӕнӕ ноджыдӕр журын, ма аразӕм афтӕ, уымӕ сасчы фылдӕр баназон, уыйас мын тагъддӕр баххуыс кӕнджен. Уый адӕймагӕн рӕдыд хъуыды у, афтӕмӕй джы гӕнӕн ис нӕхицӕн ӕххуыс нӕй, фӕлӕ джы не уӕнгтӕ фӕджиздзарӕммӕ, нӕ нӕниздзинад бафхӕрӕм. Фӕлӕ куыд ӕмбӕлы, алцыдӕр афтӕ дозатыл нозӕм. Мӕ уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы ноджыдӕр, бирӕ нӕниздзинад, бирӕ амондджындзинад, цӕмӕй иууылдӕр нӕнизӕй сӕрат уӕ хъӕбултимӕ, чи уын сӕ уыдонимӕ иууылдӕр. Мӕ мын арфӕгонд ут! Зынаргъ телекӕсджытӕ, куыд уын баныфсӕвӕрдтам, афтӕмӕй нӕм абон студимӕ фӕуазӕг Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг, Республикӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг, диссаджы ӕмныхасгӕнӕг ӕмӕ уӕздан гоймаг Бигъуылаты Рудольф. Алыбоны гас нӕм цу, Рудольф. Фезӕртӕ хорз. Чысылӕй алы саби дӕр фӕныв кӕны, фӕлӕ нывгӕнӕг алчи не свӕййы. Кӕдӕй бамбӕрстай, Рудольф, мӕнӕ ӕз хъуамӕ уон нывгӕнӕг? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъолайы ахуыргӕнӕгӕй бирӕ нысаниуӕгӕн ис ахуыргӕнӕгӕн. Мӕ вот скъолайы куы ныв кодтон, уӕдмӕ нӕ ахуыргӕнӕг Тыбылты Славик рахатыдис мӕ факультатив уагъта. Факультативтӕ раздӕр бирӕ уыдис алы скъолайыл дӕр, алыгъуызон факультативтӕ. Уымӕ фӕнды дӕ бацу, нӕ дӕ фӕнды ма бацу. Ма бацу, фӕлӕ факультатив уагъта нывкӕныны тыххӕй. Уырдӕм мӕ бакодта. Уым хистӕр картӕ дӕр уыдис, стӕм къласты чи ахуыр кодта, Мӕджы кӕстӕртӕ дӕр уыдис уыд. Уым ныв кодтон мӕ алы хатт дӕр мын-иу загъта, банысаниуӕг кодта, уымӕ дзӕбӕх. Мӕ сахъхъӕнтӕн сыфтӕртӕ уыдис, мӕ иннӕтӕн та иу бӕлӕстӕ афтӕтӕ сдӕртӕ. Вазыгджындӕр. Бирӕты джысӕттӕ кодта сӕ училищемӕ башыдаиккой, дзырдтаиккой. Мӕ цыппӕрӕм къласы уыди мӕ Иу, ӕвӕццӕгӕн, жестӕм къласы куыдтӕн ӕд мын загъта афтӕ, ды дам, сӕттӕ дам, цӕмӕй дам басавай нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндонмӕ. Мӕхицӕн та бӕллиц мын уыдис, цӕмӕй суыдаин физкультурӕйы ахуыргӕнӕг. Уарзтон уыцы спорт. Мӕ афтӕ спортӕй заниматься кодтон. Уый дӕр мыл тынг ахъаз фӕцис. Иуӕй мӕ уӕнгы бирӕ нывгӕнджытӕ уыдис, кӕсӕт ахуыр кодтой нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны. Мӕ ма ноджы мӕнӕ скъола бокса кӕм уыди, кӕдӕй хъуыды кӕнут, зӕронд хиды цур куы уыдис, бынтон зӕронд кӕсы уыди. Уыдис, мӕнӕ кӕй нӕ пырх кодтой, уый мӕ рӕстӕджы райдыдтой розы, фӕлӕ ноджы уымӕй раздӕр кӕм райдыдтон, уый уыди раздӕр кинотеатр. Мӕ уырдӕм фӕсӕсыдтӕн. Уым федтон вот чызг Львова Ирина, тынг курдиатджын нывгӕнӕг уыдис. Цветоощущение уыди на высочайшем уровне. Мӕнӕ музыкант абсолютный слух куыд уымӕн афтӕ уыдис. Портретистка уыдис замечательная. Ныхӕстӕ кодтон, афтӕ ардӕм там сӕвын нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндонмӕ. Ӕз дӕр афтӕ мӕхицӕн аскъуыддзаг кодтон, мӕ ахуыргӕнӕгмӕ бастын, зӕгъын, все решено, хъуамӕ бацӕуын нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндонмӕ. И башин кодта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Славик академия фӕсив мӕн стыр ын уыди, опыт ын уыди, сохӕм. Загъта афтӕ, нывгӕнӕн ахуыргӕнӕн фенджынӕ, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон фӕвыджынӕ. Дӕр мӕхи райдыдтон сӕттӕ кӕнын экзаментӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕд зын сдават кӕнӕн уыдис, конкурс стыр уыди. Рудольф, адӕймаг цыфӕнды цардвӕндагыл ма ныллӕууа ӕмӕ цыфӕнды дӕсныйад ма равзара, уӕддӕр ын чидӕр фӕвӕййы хӕрзгӕнӕг. Ды ракодтай дӕ фыццаг ахуыргӕнӕджы кой. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз у, фӕлӕ мах не ппӕт дӕр зонӕм, зӕгъӕм, фыццаг ирон профессионалон нывгӕнӕг Хетӕгкаты Къостайӕн уыцы хӕрзгӕнӕг уыд Василий Смирнов. Уый дзы фӕхатыд уыд стыр курдиат нывкӕныны хъуыддаджы ӕмӕ сразӕнгард кодта, цӕмӕй ацыдаид Санкт-Петербургмӕ нывгӕнджыты академимӕ. Ӕмӕ уӕд скъолайы фӕстӕ Ды сфӕнд кодтай, ома ӕстӕм къласы фӕстӕ нӕ горӕты Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнджыты ахуыргӕнӕндонмӕ бацӕуын. Ӕмӕ дын уым та чи уыдысты уыцы хӕрзгӕнджытӕ? Нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндонмӕ куы бахаудтӕн, уӕд фыццаг курсы мын композици ахуыргӕнӕг уыдис Анастасия Михайловна Санжировская. Тынг йӕхӕдӕг дӕр куыд нывгӕнӕг, хорз нывгӕнӕг уыдис, куыд философ, афтӕ уыдис. Ну, в общем, тынг ахуыргӕнӕг уыдис. Основа композицийӕ мын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрӕвӕрдта. Живописӕй мӕн уыдис Зассеты Хазби Леонтьевич. Мӕ Хазби Леонтьевич та уыди тынг требовательный. Куыннӕ бакусай, этюдтӕ куыннӕ ӕрбахастай, уӕд демӕ жургӕ дӕр нӕ кӕн, уӕд дӕ уроктӕм дӕр нӕ уарзы. Мӕ иууылдӕр тырныдтам, цӕмӕй бакусай ӕмӕ фенын кӕнай дӕ этюдтӕ. Уый обязательно уыди. Рисунокӕй та мын уыдис Саулохты Мурат Гаврилович. Санкт-Петербург ӕрцыди, уым преподавать кодта мӕ ӕрцыдис мӕ директорӕй куыста мӕ рӕстӕджы. Уый та нын рисунок уыдис. Те афтӕ размӕ размӕ сӕвы сӕвы сӕвмӕ цыппӕрӕм курсмӕ, ну, тынг ма афтӕ разӕнгард мӕ скодта. Стӕй ма иу Тбилисмӕ дӕр куы ныццыдтӕн, уӕд ма уым дӕр фембӕлдтӕн Кӕсойты Лаврентыл. Мӕ уый та мӕ музейтӕм кодта, выставкӕтӕм кодта. Иууылдӕр имӕ ныхас кодтон, раудгасмӕ кодта сӕгӕй дӕр. Афтӕ мӕ мӕхицӕн равзӕрстон физкультурный, физкультурный, фӕлӕ разнывгӕнӕг равзӕрстон над хъуамӕ уон нывгӕнӕг. Кӕнӕ спорт, кӕнӕ аивад. Мӕ равзӕрстон аивад. Рудольф, Кӕсойты Лавренты кой ракодтай, Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг, дзӕнӕттаг. Ӕз-иу уымӕй арӕх фехъуыстон, Тбилисы, дам, куы ахуыр кодтон, уӕд, дам-иу ныл студенттӕ тыгуыртӕ кодтой, ома цы ахуыргӕнджытӕ-иу сын дзырдтой, уыцы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны, уыдонмӕ, дам, кӕсут, уыдонӕн, дам, фидар скъолайы, ома ахуыргӕнӕндоны Тугъанты Махарбеджы номыл. Ӕмӕ, дам-иу кӕмдӕр нӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр мӕсты кодтой, ома ирӕттӕ сымахӕй цӕмӕсты тыхджындӕр. Ӕмӕ уӕд ды куы ахуыр кодтай, уӕддӕр уыдис ахӕм цӕуӕн бынаты. Мӕнӕ зыдтой йӕ, ды фӕдӕ Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндон ӕмӕ ды фидар скъола рацыдтӕ абарсты хуызы. Бамбӕрстон ын фарста ӕмӕ мын афтӕ зӕгъджынӕн, ирӕттӕй нӕ чидӕриддӕр кӕмдӕриддӕр ахуыр кодта, иууылдӕр уыдыстӕм, ну, ӕгъдауджынмӕ. Фӕстейы нӕ задыстут? Фӕстейӕ нӕ задыстӕм, афтӕ растӕруджыни. Вот ерын нӕ кӕрӕдзи подкалывать кодтам, нӕ мӕ диссагӕн уыдис, иу скульптор ахуыр кодта академийы, нӕ, уый хистӕр уыдис. Мӕ единственный ирон адӕймаг история КПСС-ӕй конспект кӕмӕ уыди. Единственный уыдис ӕви. Мӕ кӕрӕдзийӕн дӕн ӕрхастам. Ну, отлично фӕсис уый. Мӕхицӕй дӕр зӕгъджынӕн, афтӕ зӕгъон мӕ ныццыдтӕн, мӕ фыццаг афтӕ мӕ, фӕлӕ иу дыккаг курсӕй уыдтӕн один из лучших. Куы ахуыр кодтон, уӕд программный дизайн фӕдӕн. Мӕ мын мышление нӕ фаг кодта. Мӕ цалынмӕ рахатыдтӕн мӕ домӕнч, уӕд мӕм зын уыди. Раздӕр ивгъуыд рӕстӕджыты, мӕнмӕ гӕсгӕ, лӕппутӕ тынгдӕр тырныдтой ныв кӕныны хъуыддагмӕ. Ныртӕккӕ та дзы фылдӕр чызджытӕй. Ӕмӕ уый цӕй аххосаг у, цӕимӕ баст у уыцы хъуыддаг? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, экономикӕимӕ у связанный. Ӕрмӕст мӕнӕ ахуыргӕнӕн дон фӕдӕмӕ уыдоныл баст у. Нӕ, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон чи фӕсис, бирӕтӕ джис, нӕ мӕ куыд нывгӕнджытӕ не сырӕзтысты. Афтӕмӕй та тынг курдиатджынтӕ уыдысты. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, нӕ, ӕвӕццӕгӕн сын цыдӕр ерын сын сӕ бинонтӕ дӕр сын хӕусид сӕмӕ дӕттынч, ахӕм афтӕ сын сӕм кӕм дӕ бахъуыди, кӕм дӕ бахъуыди, ӕндӕр ныхос нӕ кӕнынч. Хъыгагӕн. Хо, хъыгагӕн. Ерын ӕз мӕнӕ Касты Филиппе зӕгъджен йӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд йӕ хъӕбулы схъомыл кодтам, ӕджы уӕлӕ стыр нывгӕнӕг росыдис Вадимы кой кӕнын, Касты Вадимы. Уый тыххӕй мӕ ӕз ӕй дзӕбӕх зонын, Лаврентимӕ сӕм хӕдзармӕ бацыдыстӕм, иу хӕдзары сардыстӕм, нӕ мӕ уӕм бацыдыстӕм, мӕ гыццыл сывӕллонӕй мӕ къултыл ныв кодтам, дӕр кодта, афтӕ никуы загъта. Алӕ Вадим, шимитӕ кӕныс, ничи дӕр осӕвджени, сахӕм никуы загъта. Ерын тормӕстдӕр хъусын, афтӕ халӕмӕ кӕм бахъуыди, халӕмӕ сырӕзтимӕ кӕй бахъуыди, кӕй бахъуыди дӕр мӕ сӕ жургӕ чи кӕны, уыдон дӕр как раз никӕй хъӕуы, чи тыххӕй мӕ нӕ кусынц сӕхиуыл. Ӕвзӕр дохтырмӕ нӕй гӕнӕн мӕ бошавай мӕ дын хос кӕна. Вот афтӕ ахуыргӕнӕг хъуамӕ дын хъуамӕ дӕ мидӕг. Ен тӕккӕ сыппӕрӕм курсы дӕн ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй джи сахӕмтӕ нӕ кӕсытӕ адарддӕр кӕной сахуыр, цӕмӕй сӕхиуыл кусой. Сын журын афтӕ, цӕмӕй мемӕ связь ма кӕной, ма фесафой. Дарддӕр дӕр мӕ бон суа, уый сын ӕххуыс кӕнджынӕн, мӕ мын уыдон дӕр ӕххуыс кӕнджысты. Кӕрӕдзийыл баст уыдыстӕм, афтӕ вот ӕви сын журын. Куыннӕ хъӕуы? Хъӕуы, нӕ профессия куыннӕ хъӕуы. Нӕ профессия хъӕуы телевиденады дӕр. Сымахӕй тыхджын дзӕбӕх зонут. Нӕ профессор хъӕуы уӕртӕ иды дӕр, театры дӕр хъӕуы. Дарддӕр афтӕ, лицейты дӕр хъӕуы, ахуыргӕнджытӕ дӕр нӕ хъӕуы, районный культурӕты дӕр нӕ хъӕуы, алы ран дӕр хъӕуы нӕ профессия. Фӕлӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, мӕгуырау стӕм уыцы хъуыддӕгты мидӕг, уымӕн ӕмӕ сылгоймӕгтӕ бирӕ ис уый тыххӕй ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн цыдӕр мӕм афтӕ фӕкасти мӕ рассчитывать кӕн, just ахуыргӕнджытӕ ахӕм. Нӕлгоймаг цӕмӕй амоной. Амоной, хо, уӕддӕр цыдӕр профессия ис, уарзын кӕны, фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сылгоймагӕн цъус зындӕр у. Барӕг адӕймаг куы нӕ уа, уӕд ын тынг зын у сылгоймагӕн. Йӕ хӕдзарон хъуыддӕгтӕ ныууадза ӕмӕ бон-изӕрмӕ ныв кӕна кӕттагыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Хо, мӕнӕ иу хатт афтӕ сӕвлдӕртӕ сзырдтытӕ кодтон, нӕ, ӕмӕ афтӕ уый уӕлӕ Уӕрӕсейы уыдис. Санкт-Петербургы афтӕ, мӕ иу зӕронд лӕг афтӕ, Дӕ сахъхъӕн лӕппут модом хъуамӕ нывтӕ кӕна. Гыццыл сывӕллон модом дӕр у, с юмором ӕй загъта нӕ хӕстӕртӕ. Мӕ вот хӕуседӕй родительтӕ тынг сафын чеды, сӕ сывӕллӕттӕ, сӕ талант сын тынг сафын чены шалмӕ шал нӕлгоймагыл фембӕлын байдайынц бывший студенттыл. Нӕ, мӕ сӕ талант не сраскрываться кодта, мӕ сӕмӕйдӕрты заниматься кӕныс, мӕ хъуыддаги мидӕг уым дӕр размӕ нӕ разды хуыцау сырӕдта. Аумӕ куыннӕ. Мӕнӕ сын цыма ӕрдӕгыстохтыл сӕ базыртӕ рчъипп кӕнынц. Афтӕ, уыдон афтӕ кӕсынц, дӕр профессия кӕнон бизнесыл, бизнесны хуысау куыннӕ дӕттон. Вӕрчы миллионер не суджын. Ныв кӕныны хъуыддаг дӕр, хорз бизнес. Афтӕ, афтӕ, афтӕ. Мӕ дӕ хуысау куы равзара ныв кӕнын, дӕн хъуамӕ радтай ды дӕр. Цӕмӕй уырдӕм куы ӕрцӕуой, мӕ дӕм куы рфӕрсой, Халӕ мӕ таланттӕн радтон, ӕмӕ цы ми йын бакодтай уыцы талантӕн? Мӕ дӕ къухтӕ афтӕ куы кӕнай, уӕд раст нӕ уыджени. Куыд ӕй бамбӕрстам, афтӕмӕй къӕпхӕнӕй-къӕпхӕнмӕ цыдтӕ нывгӕнгӕ. Фӕлӕ уӕддӕр тынг цымыдис кӕнын иу фарстмӕ. Дӕ фыццаг ныв. Мӕн афтӕ кӕд загътай, мӕнӕ гьеныр ӕцӕг сныв кодтон, ӕмӕ мын бирӕ кӕйдӕрты зӕрдӕмӕ фӕцыд. Мӕ сыхы бирӕ уыдис афтӕ училищеты чи ахуыр кодта, чи фӕци, ме всемӕ этюдтӕ ма ссыдтӕн, нӕ. Ну, восьмой класс уже равзӕрстон хъуамӕ уон нывгӕнӕг, ну вот афтӕ схонӕм. Уыдис мын афтӕ, мӕнӕ нӕ къӕхты этюдник мын уыди, краскъатӕ мын уыди. Ме мбал Бӕззаты Виталик мын краскъатӕ дӕр радта, хъуыды кӕнӕм. Уый цалдӕр хатты уже асӕттытӕ кодтон. Мӕ иу моменты афтӕ къутӕр ныффыстон. Мӕ иу Хъабантӕй Чермен хуыйны, уый та керамикӕйы ахуыр кодта мӕ. Афтӕ. О, мӕнӕ дам куст Ван Гогы кустам, Ван Гогы. Малӕ мӕ мамиты Валико дӕр балыгъдис нӕм. Афтӕ. О, сӕгӕй дам, мӕнӕ дам цы тынг дам ӕсет кодта, ахӕмтӕ. Вот. Мӕ мын тынг ӕхсызгон уыди, мӕ мын Ван Гогимӕ кӕцы кӕй сравнивать скодтой тыххӕй, мӕ мӕнӕ ӕз уже федтон хизыни Ван Гогӕй дӕр мӕнӕ иу огонек уыдис ахӕм репродукцитӕ. Ме уже зыдтон сӕйты-хӕйты дзурын, къус дӕр хъуыды кӕнын. Мӕ уый нӕ арӕзт у, фӕлӕ мын афтӕ рауадис. Ахӕм ныв мын уыдис, мӕ абоны йӕнгты дӕр хъуыды кӕнын ӕви мӕхи сӕфтӕн сӕргӕстӕн. Нывгӕнӕг цасфӕнды ма ныв кӕна, уӕддӕр хъуамӕ хайад иса алы ӕмӕ алыгъуызон нывгӕнджыты равдыстыты. Ды, Рудольф, дӕхӕдӕг дӕр хайад истай бирӕнымӕц ахӕм равдыстыты, куыд ам нӕхимӕ горӕт, афтӕ Уӕрӕсейы Федерацийы горӕтты дӕр ӕмӕ фӕсарӕнты дӕр. Ӕмӕ кӕцы равдыстӕй загътай, мӕнӕ мын уый у Ӕппӕты тынгдӕр ӕнтыст? Ӕвӕццӕгӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, херын иуӕй мӕн мӕ куыд зӕгъын, мӕ гордост мӕн затрагивать кодта, афтӕ куыддӕр, ну, нывгӕнӕг цъусетгонд, эгоистгонд, ахӕм дӕр нӕ мӕ постоянная экспозиция Уржума нӕ мӕ это музей постоянная экспозиция это запасникты нӕ дӕ куыст постоянно уый дӕр мӕн сет кодта, фӕлӕ афтӕ мӕхи ахӕм кӕд иу ӕртӕ раз, нӕ ӕртӕ раз, о, ӕртӕ раз уыди точно. Уӕрӕсейы президентӕн Путинӕн ис ахӕм институты, научно-исследовательский институт стратегических исследований. Мӕхӕм уыди выставка, мӕнӕ уыдис Яранский краеведческий музеймӕ, хауырдыги уыди выставка, мӕ мӕ фӕхуыдтой. Нӕ уыди научная конференция, мӕ уыди выставка, мӕ уыцы нывтӕ дыууӕ нывы мын уыдис, мӕм тынг ӕхсызгон уыдис, афтӕ, ну. Ӕмӕ та дӕхицӕй ныббуц. Нӕ, буц нӕ, фӕлӕ мын тынг тынг приятно уыди, фӕлӕ буц та кӕд нӕ дӕн, зоныс, обед нын куы уыдис, вӕдчы уыдис афтӕ стыр столовая, афтӕ мӕ фуршетгонд уыди, нӕстыдтӕ мӕ джалывӕддӕр уыди, къратӕ зӕгъай, ӕндӕр зӕгъай, мӕ джирон хӕбизын, афтӕ сыдӕртӕ, мӕ вот афтӕ, ну, вот иу павильончикгонд афтӕ, мӕ уым сылгоймаг дӕр иннӕ мӕ ис афтӕ мӕ осетинские пироги, да, осетинские пироги ты хочешь, мӕ сахараджын уыди, картофджынджы уыди, насджынджы уыдис, вот мӕ тынг приятно уыди. Алкӕмӕ дӕр хъӕр кодтон, ардӕм рацу, бахӕр осетинские пироги, кӕм ноджы бахӕрджытӕ. Мӕ тынг приятно уыди сахӕм. Ходжалшы дӕр уыди, физонджыты хетталшы дӕр уыцы, фӕлӕ ӕз эдыс урслӕвдтӕн ирон. Ӕмӕ дӕхи Ирыстоны фӕхатыдтӕ? Ну, так нӕ фӕхатыд, ахӕм приятный, не нӕнхъӕлӕджы уыдис. Рудольф, махӕн нӕ лӕвӕрдмӕ кӕсынц, куыд кардзыд адӕм, афтӕ рӕзгӕ фӕлтӕр ӕмӕ ма гӕрыстӕмӕй сабитӕ дӕр. Нӕ чысыл хӕлӕрттӕ сӕ фӕхонӕм. Ӕмӕ уыдонӕй бирӕты фӕнды, цӕмӕй фидӕны суой нывгӕнджытӕ, зындгонд нывгӕнджытӕ. Ӕмӕ сын цы зӕгъис? Мӕнӕ ахӕм хуызы куы зӕгъай, афтӕ макуы бакӕнут, фӕлӕ-иу мӕнӕ афтӕ бакӕнут. Уӕд сын цы бацамонис? Кӕд дӕхи сӕнусы профессор райстай, мӕ йӕ мидӕгӕй хатыс рудӕ Иисусы тых, ми ахӕссай кӕронмӕ, мӕ гыццыл ӕвзӕй бӕрӕг фӕмпайда, ахӕсджын ӕви ӕнахӕсджын. Уӕд фыццагджы дӕр ӕви зӕгъын, дӕ родительтӕ, дӕ ныййарджытӕм ма хъус, мӕ дӕ фӕндаг, дӕ профессия дӕхӕдӕг кӕн размӕ. Мӕ дын профессияйы куы бавӕрай дӕ тыхтӕ, дӕ удыгъӕд. Ома дӕхиуыл куы кусай. Нӕ, уӕд дын фӕстӕмӕ дын афтӕ раздӕхджени бумерангом, нӕ, мӕ дӕхӕдӕг уинхъӕл дӕр нӕ уыджынӕ, куыд хорз дын уыджын. Уыджынӕ хормаг дӕр, уыджынӕ краска дӕр нӕ уыджени, уым дын цыдӕртӕ нӕ фаг кӕнджени. Фӕлӕ дын иу момент дын афтӕ раздӕхджени десырдӕм, нӕ, мӕ зӕгъджынӕ мӕнӕй амондджындӕр адӕймаг нӕй. Мӕ мах профессия хуыздӕр та профессия нӕй. Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг дӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг дӕ. Ӕнтыстытӕ дын и, адӕмы рӕгъы цӕуыс, адӕмы хорзӕхтӕй. Фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕй зӕгъис, мӕнӕ ма мын хӕй дӕр куы бантысид. Уый цы у? Цӕмӕй ма ноджы иу къӕпхӕн бӕрзонддӕр схизай. Мӕнӕ фӕстаг рӕстӕджыты ӕрмӕстдӕр мӕ хъуыдыйы цӕуи, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны пленэр сорганизовать кӕнон. Мӕ хъуыдыйы мидӕг уыди, зӕгъын, Тугановская весна схонон. Тугановские дни, Тугановская осень, кӕдӕм мӕн ӕрхауа. Ӕз мӕхиуыл кусын академический пленэртӕм сӕвын нӕ. Мӕ уым бирӕтӕ, бирӕтӕ фӕнды, сӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ ссӕуой. Йе хъӕуы бакусын хъӕуы. Иу азы мидӕг фӕхуыдтай, допустим, Поволжье художникты, иннӕ хатт Сыбыры, иннӕ хатт Санкт-Петербургы, ӕрсыдысты ардӕм, бакуыстой зӕронд Цхинвал, мӕнӕ сӕфы Цхинвал, нал ис как таково, фӕлӕ ма цыдӕртӕ, иуӕртӕ зӕронд хид нӕма ис, бирӕ цыдӕртӕ ис. Хӕхтӕм сӕ акодтой, уым дӕр бакуыстой, ам дӕр бакуыстой, Рукъы сӕ бакусын кодтой. Ӕмӕ ма мӕ лафта хъуыды кӕнӕм, систой ӕмӕ дыууӕ нывы ныууагътой Хуссар Ирыстоны. Ма цыдысты дарддӕр. Иннӕ хаттон дӕр нывгӕнджытӕ цыдысты, систой ӕмӕ та ныууагътой дыууӕ алаз дӕр афтӕ уазынч-уазынчмӕ. Дын тымбыл кӕны нӕхъӕн сосдӕр экспозиция. Махӕн картинная галерея нӕй, фӕлӕ в будущем нын точно уыджени. Ууыл тынг уверенный дӕн, уыдженис. Мировой культурӕйы мидӕг Нукусы зоныс ӕрмӕстдӕр сӕ музейы тыххӕй. Москвайы самолӕ Серов мӕ виос очередь нӕ уыди, Нукусы музеймӕ шы очередь уыдис, нӕ? Европӕйы Парижты мӕ ӕндӕр рӕтты нӕ виос очередтӕ нӕ уыдис, Нукусы музеймӕ шы очередтӕ уыдис. Мӕ уыдис ӕрмӕстдӕр иу адӕймаг уыдис, ме автор сарӕзта, мӕ ныууагъта хуызӕн хъӕзныгдзинад йӕ фӕстӕ. Тоже мӕн махырдыгон нывгӕнджытӕ дӕр джих Хсары Хсарӕй зумӕн хоны, мӕ Гасситы Хсар Измайлович уый куыддӕр исча, фӕлӕ Хсар это объемный дӕр у. Мӕнӕ Козатӕй уыди Володя, кӕд ӕй смахӕй нӕ зонджыстут, фӕлӕ афтӕ мӕнӕ ирон Тулуз-Лотрек ӕхуыдтам, афтӕ нӕ уый Ночь в селе Тли уый дӕр чи ис, ахӕм уыд. Музей Восток афтӕ хуыйны. Мӕ мах абон зонӕм, благодаря советскому вот ис ахӕм горӕт Нукус ӕмӕ ис ахӕм диссаджы музей. Вот ӕмӕ зӕгъы фӕндыди. Мӕ сӕмӕй Хуссар Ирыстоны дӕр уа ахӕм пленермӕ, чи тымбыл кӕна алы горӕттӕй нывтӕ. Зӕгъын ма мӕ фӕнды, уый тыххӕй мӕ наследие, нӕ нывгӕнджыты наследие сӕфы. Нӕ размӕ ну хорз у мӕ Тугъанты Махарбеджы йӕ нывтӕ бахаудысты краеведческий музеймӕ, этнографический нывтӕ кодтам, уырдӕм бахаудысты. Фӕлӕ иннӕ нывгӕнджытӕн сӕ наследие фесӕфти, сӕ фӕстӕ йӕ учениктӕ. Бирӕ нывгӕнджытӕ афтӕ бадын байдӕм ехотмӕ сӕ мысӕм, нӕ чи уыдис, уыди. Но ничиуал. Мӕнӕ Плитан Асланбегӕн ӕвсы ныв куы нӕ уыдаид музей открыткӕйыл, мӕнӕ Къостайы юбилейный мӕ уырдӕм сет кодтой, мӕ бирӕтӕ кӕй ныв у, иуылдӕр дӕ фӕрсынч, мӕнӕ хистӕр дӕр кородӕмтӕ, мӕ дӕ фӕрсынч, ай кӕй ныв у, ай кӕй ныв у, ай кӕй ныв у. Нӕдӕр ӕй зоныс, кӕй ныв у. Уый у Плитан Асланбегы ныв. Хуссар Ирыстоны хъӕуы галерея, художественная галерея, то есть музей, не выставочный зал. Афтӕ куы зӕгъай галерея, уӕд ӕй иуыл мадам Союз художников нӕ выстав. Уый Союз художников ну йӕ выставочный зал. Уый ӕрмӕст Союз художников у. Фӕлӕ музей кӕсы хуыйны мӕнӕ Русский музей, там Пушкинский музей, Третьяковская галерея. Ахӕм галерея нӕ хъӕуы, нӕ мӕнгӕй срочно аразын. Ӕндӕра сӕфынч нӕ нывтӕ. Кӕдӕм фӕнды дӕр Уырысы, нӕ сфӕнды мӕ дӕр Башур, нӕ алы ран дӕр ис галерея, художественная галерея. Даже махмӕ Дзӕуджыхъӕуы дӕр нӕм и тынг гыццыл музей. Даже диссаг мӕм кӕсы. Афтӕмӕй нӕ нывгӕнджытӕ кӕуылты Кӕуылты нывгӕнджытӕ нӕм и. Нӕ горӕт, нӕ училище ӕрмӕстдӕр дыууӕ академик рацыдис. Кӕд ницы стӕм, нӕдӕр нӕ дыууӕ академик уӕддӕр ис. Советтон дуг дам растмӕ нӕ уазымӕ. Хо советтон дуг дӕр нал и 30 лет рацыди, мӕн фундамент ныккалӕм, ӕумӕн. Ӕрмӕстдӕр нывгӕнджытӕй исын чидӕртӕ чидӕрджы байсай, зӕхджы байсай, судты нӕ хъуыддӕгтӕ, судты рашу-башу кӕнӕм, ерын бангимӕ судтӕ кӕнӕм. Кӕй нӕйттӕ нӕ хӕсты рӕстӕджы фехӕлдысты нӕ хӕдзӕрттӕ, худфонд фехӕлди нӕ пырхи. Это керамический зал та мастерской иуылдӕр нӕ пырх сты, нӕ нулыл спотысты, нӕ ӕвӕддӕр ма нын хъуамӕ нӕ зӕххӕй кусок атоной. Ныв кӕнӕ ерын правление член дӕн нӕмӕ нӕ председателимӕ Битеты Вадимимӕ. Ӕрмӕстдӕр судтӕ мӕ йеддӕмӕ чидӕр гӕххӕттытӕ тӕмбылтӕ кӕнӕм. Уый размӕ та Цхуырбаты Тамерлан фӕфыдӕбон кодта уыйас. Афтӕ алкӕимӕ дӕр сӕвы тох, алкӕй, алчидӕр кӕйдӕр дӕр фӕнды, чидӕр дӕ атона кӕна. Фӕлӕ нывгӕнджытӕн исты саразой, уыйджы нӕй. Эн ам нывгӕнджытӕ кой дӕр нал кӕнын. Ам ис ӕрмӕстдӕр республикӕ, ӕмӕ республикӕ йӕхицӕн хъуамӕ сараза картинная галерея. Нывгӕнджыты кой ма кӕнӕм, нывгӕнджытӕ нӕ ма аразут. Уӕ историйӕ саразут. Уӕ аивадӕн, всё. Рудольф, алы нывгӕнӕг дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ хъуыддаджы у сӕрибар. Ома, мӕнӕ мӕ уый рфӕндыд ӕмӕ йӕ ныв кӕнын. Ӕмӕ ды та фылдӕр цы фӕныв кӕныс? Периодтӕм гӕсгӕ дих кӕнут. Уыдис цыдӕр периодтӕ мӕ хивӕдофтӕ ныв кодтон, иннӕ периодтӕ. Уыдис иу период мӕ алы хатт дӕр ӕрцыдтон портреттӕ, портреттӕ, портреттӕ. Уыдис иннӕ период нӕ мӕ пейзажтӕм рахызтӕн. Фылдӕр афтӕ пейзажтӕ аразынмӕ мӕ фылдӕр больше к старине меня тянет. Зӕронд хидтӕ куыд сты, нӕ? Уырысмӕ дӕр косӕн, уӕддӕр зӕронд, цыдӕр значение ис, ам сардис деревянное зодчество, ам сардис цыдӕр академик, сардис цыдӕр ценный у, ахӕм мӕхӕлынч, сӕфы ушед, купеческая архитектура пропадает, не? Вот хауше итмӕ тянет. Хауше темамӕ мӕ тянет эринтӕккӕ, вот фылдӕр ахӕм ирӕттыл иттыл кусын. Вот. Индӕр цыдӕртӕ фыссын, набережная Ляхви бирӕ уарзын фыссын, ахӕм цыдӕртӕ. Фӕзӕгъынц, аивады арӕнтӕн кӕрон нӕй. Аивад тыхджын у. Ӕмӕ уӕддӕр цӕмӕй боргӕ у уыцы аивад? Мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕнды сценография, фӕнды сценическое искусство, фӕнды станковая живопись, монументальная, дӕ удчы куы нывӕрай, дӕ удчы куы нывӕрай дӕ сыгъдӕгдзинад, дӕ хъармдзинад, уӕд дын фӕстӕмӕ излучат кӕнджени, вӕд йӕ тыхӕй мидӕг. Ӕмӕ уӕд, ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр фӕхаты. Фӕхаты йӕм байдайы. Зӕрдӕарӕзт куы вӕййы. Зӕрдӕарӕзт куы вӕййы байдайы. Нывгӕнӕгӕн йӕ цард йемыдзаг вӕййы алы ӕмӕ алыгъуызон цаутӕй, фӕлӕ дзы уӕддӕр уый гӕнӕн нӕй ӕмӕ худӕджы хабар ма уа. Ӕмӕ арӕхдӕр цы рымысыс? Тынг мӕнӕ иннӕ сӕмӕн мысын. Колпашиков Андрей Леонидович фӕзиан ис, махуыргӕнӕг уыдис. Мӕ уыдис ахӕм момент, ӕмӕ хо нывгӕнджытӕ афтӕ мастерскойты вӕм байдӕнч мӕ, кӕм нуазгӕ дӕр акӕнч, кӕм тамако дӕр сдымын байдӕнч мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуынч, тамако дымын нӕ уарзынч, пъазартӕ мӕ йеддӕмӕ сусӕгӕй дымдтой тамако, ӕз тамако нӕ дымын. Фӕлӕ алы хатт дӕр мӕ-иу Ма уыдаин строгий выговортимӕ, еттимӕ мӕ мӕн Андрей Леонидович мӕ фарсмӕ ма уыдаид за курение. Тынг дымдта мӕ, куы йӕ афтӕ дымдта тамако, куыд куыд дымдта, нӕ мӕ йӕ мӕ иу хатт иу рӕстӕджы та ахӕмтӕ нӕ декан ӕрбаййӕфта. Дӕ ривин, дӕ къофитӕ нуазӕн, май тамако дымын ӕмӕ да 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 мӕ строгий выговортӕ. Мӕ стӕй афтӕ нӕ улӕфыдис мӕ афтӕ, эх, Рудольф, учись, учись, а то педагогом станешь. Не пройдет 5 минут, еще к нам в аспирантуру поступишь. Так что учись. Шәмән загъта рахатыдтӕн, фӕлӕ мӕ дарддӕр дзурын нӕ фӕнды. Вот, вот я просто вот хӕви худӕг ныхас арӕх ӕрымысын, нӕ рох кӕнын. Учись, Рудольф, а то из тебя педагог получится. Куыд ӕй банысан кодтам, афтӕмӕй сфӕлдыстадон адӕймагӕн йӕ хъуыддаг, йӕ архайд алыхатт дӕр вӕййы сӕрибар, ома хъуамӕ уа сӕрибар, цӕмӕй ныв кӕна, нывгӕнӕг куы уа, уӕд, кӕнӕ композитор куы уа, уӕд зӕлвидыц ӕрымыса. Ӕмӕ махӕн нӕ Хуссар Ирыстоны хъысмӕт афтӕ рауад, ӕмӕ ивгъуыд ӕнусы 90-ӕм азты уыцы гӕнӕнтӕ нӕ бар нал уыдысты. Ома тынг дӕ куы бафӕндыдаид, уӕддӕр, зӕгъӕм, 1991, 92-ӕм уыцы ӕндыгъд уавӕрты. Ӕмӕ уӕд та куыд уыди дӕ архайд, Рудольф? Афтӕ общая куы сиса, уӕдмӕ ӕрырвыстой по направлению. Гуырдзыстоны союз художников мӕ сӕргълӕууӕг уыди мӕнӕ Зураб Цъеретели уыдис. Мӕ уый запрос сарӕзта, цӕмӕй Хуссар Ирыстонмӕ искӕцы специалистты худфондмӕ рырвитой. Мӕ мӕ союз художниковмӕ рырвыстой, мӕ мӕм алчидӕр ӕд кодта, куыд ӕй зӕгъӕн, тӕхудиаг кодта, мӕнӕ хуыздӕр ӕд никӕмӕн уыдис. Фӕлӕ, фӕлӕ кӕсӕ зыдтой ру, советон дуг фехӕлджени сушы система. Дара мӕнӕ хуыздӕр направление никӕмӕн уыди. Мӕ мӕ рырвыстой Хуссар Ирыстонмӕ. Вот. Мӕ мӕ Лаврент, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зонгӕ уыдыстӕм, хӕлӕрттӕ уыдыстӕм Санкт-Петербургы дӕр мӕ ахуыр куы кодта, уӕддӕр фембӕлдыстӕм. Мӕ мӕ сразу дӕр училищемӕ бакодта ахуыргӕнӕгӕй. Сты асы бирӕ фыдӕбӕттӕ бавзӕрстам, нӕхсӕ бирӕ фӕкуыстам, сӕмӕ училище ма сыхгӕной. Вот, надо отдать должное, нӕ иуылдӕр хистӕр фӕлтӕрӕн Мурат Гавриловичитӕй, Санджировскайтӕ иуылдӕр нӕхсӕ куыстам. Уыдис ахӕм моменттӕ, нӕ, нӕ къултӕ дӕр иу бахуынчъытӕ сты, кусӕм, къул ӕрбакалди, уыдис афтӕ дӕр, бады сыстад тасыдтӕ мӕ дӕ фӕстӕ дын Ӕрбахаудта. Ну, Хуыцау нӕ хызта, фӕлӕ афтӕ тынгдӕр нӕ бахуыста, бирӕтӕ нӕджы фӕхъуыдис лӕппутӕй дӕр. Нӕ дыккаг аз куы уыдис, уӕд уый фӕстӕ дӕр куыстам афтӕ, куыд ӕй зӕгъынц, дӕр копечытӕ-иу нӕ та нын куыст гаймӕйтӕ кодтой, фӕлӕ куыстам ӕддӕр, афтӕ куыстон. Ерын мӕнӕн ма ноджы шы уыдис, ӕз Уӕрӕсейы фыст уыдтӕн, нӕ кӕрзын масло мӕ сӕкӕр дӕттой паталона. Мӕз кӕрзын масло мӕ нӕ истон. Нӕ мын фӕкодта, кӕм балхӕнон кӕрзын, уый дӕр нӕ уыдис. Иу момент уыдис афтӕ. Уый фӕстӕ уже кӕрзын дӕ бон димӕ пекарня балхӕдтай сот. Эн шорбаты там замкоз викозыдтан, вет продуктовый магазины директор дамытта, мӕ дамдан ӕххуыс кодтаин. Нӕ иу дӕр мӕм ххуыс кодта, мӕ мын ӕххуыс кӕны, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнӕм. Вот. Фӕлӕ уыдис ахӕм рӕстӕджы хормаг. Стӕй мын ус куы ракуырдтон, сывӕллон куы уыдис, уӕд та ссардтам мӕ усы кӕрзынӕн дӕр иу иннӕ 93 годы ссыдтӕн мӕхи ӕз фыстон. Фӕлӕ 94 годы янгты куыстон, фыдӕбон кодтон, ӕндӕр кодтон. Мӕ иу момент училище рашыдтӕн, мастерской уыдис, нӕ мӕ мастерской райсом башыдтӕн, хормагӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕжар сыфсон кӕс ӕмӕ кӕрзын ма бахӕрай, уым ӕфсӕстӕн дӕр иу нӕ бабошыдта. Ӕмӕ уыдӕн бинонтӕн фаг кӕна кӕрзын, мӕ иу башыдтӕн хормагӕй афтӕ, мӕ иу куыстон. Фӕлӕ нӕ зӕгъджынӕн, уыд фӕкуыстон, фӕкуыстон, кӕм хормаг уыдтӕн, кӕм шынӕ, фӕлӕ шы куыстытӕ сарӕзтон иуылдӕр мӕ ногӕй сты. Мӕ сӕ кохостон Зӕвджыхъӕмӕ. Уӕд сӕкӕр дӕр балхӕдтон, масло дӕр балхӕдтон, мӕ нӕ бауырнджыни, мӕн афтӕ уыйаскъӕртт балхӕдтон масло. Ну, къухӕй ӕзон лыгджы уыди, фӕлӕ уыйаскъӕртт балхӕдтон масло, ӕй дӕр рхастон. Ссад та ам бынаты балхӕдтон. Ссад дӕр балхӕдтон, мӕ уже все, сӕрӕн ис. Мӕ куы зӕгъӕм, 90-ты годты дам афтӕ уӕззау, мӕнӕн уже уӕззау нал уыдис. Мӕнӕн мӕ нывтӕ кодтой Мӕскуыты, кӕмдӕрты. Хуыцауы фӕрсы фаг мын кодта. Фаг мын кодта. Иу фарст ма мӕ фӕндыд зӕгъын, цардвӕндагӕн аивӕн куы уаид, уӕд цы аивтаис, фӕлӕ бамбӕрстон, мӕнмӕ гӕсгӕ дзы ницы аивтаис ӕппындӕр. Ӕмӕ уӕд нӕ абоны фембӕлдӕн йӕ сӕйрагдӕр фарст дӕ бӕллиц, дӕ фӕндиӕгтӕ ныридӕгӕн. Алы хатт дӕр-иу Цхинвалы уынгты афтӕ нӕ уыдаид, ӕмӕ чидӕр набросоктӕ ма арӕзта, чидӕр ныв ма кодта, терыл уышы культурӕ нал ис. Хӕвиу мӕ бӕллиц, цӕмӕй Цхинвалы уынгты этюдниктимӕ расу-басу кӕной ӕрыгон фӕсивӕд. Хӕвиу мӕ мӕ бӕллиц. Раздӕр куыд уыди? Мӕнӕ ӕз мӕ Зауыры рӕстӕджы куыд уыдис, мӕнӕ размӕ куыд уыдис, афтӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй Цхинвал уа афтӕ. Емӕ нӕм Рудольф ахӕм амондджын цард ӕркӕнӕд, ӕмӕ алкӕй зӕрдӕ дӕр куыд агура кафын, зарын ӕмӕ ныв кӕнын. Дӕуӕн та ноджыдӕр ӕнтыстытӕ уӕд, стыр бузныг дын рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нӕм кӕй фӕуазӕг дӕ, уый тыххӕй. Бузныг. Нӕ алӕвӕрд дарддӕр кӕнӕм. Махӕй не ппӕты дӕр фӕнды, цӕмӕй нӕ фидӕн уа амондджын. Уырнгӕ дӕр нӕ кӕны, нӕ абонӕй нӕ сомбон хуыздӕр кӕй уыдзӕн, уый дӕр. Уый тыххӕй та хорз зонын хъӕуы фыдӕлты истори, ивгъуыд рӕстӕджыты царды уаг. Ацы хъуыдыйыл фидар хӕст у историон зонӕдты кандидат, этнограф Хъуылымбегты Роберт. Ивгъуыд ӕнусы 40 азты нӕ Хуссар Ирыстоны цы историон цаутӕ цыд, уыдоны фӕдыл бакӕсӕм цымыдисон ӕрмӕгмӕ. 1948 азы 23 январы уагъд ӕрцыдис облхӕсткомы сессия. Уым иннӕ фарстаты нымӕцы скъуыддзаг кодтой, ныхас кодтой культурон ӕмӕ рухсады фарстаты тыххӕй суавӕр ис Хуссар Ирыстоны автономон областы рухсады ӕмӕ культурон сӕрд. Уым куыд рабӕрӕг ис, сарӕзтой сӕрмагонд доклад, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны уыдис 70 культурон объекты. Уыдон нымӕцы бӕстӕзонӕн музей, мӕнӕ Еныстӕм йӕ агъуысты, Шагиад ӕндӕр бынат уыдис, уыимӕ ма уыдис культурӕйы хӕдзар горӕт Цхинвалы. Районты дӕр уыдысты 36 хъӕууон библиотекӕйы, 3 район библиотекӕйы, 12 хъӕууон клубы. Афтӕ ма горӕты нӕхимидӕг уыдис 2 областон библиотекӕ ӕмӕ 2 горӕты библиотекӕ. Зӕгъын хъӕуы дӕр ма культурон шарт баст уыдис ӕрмӕст музейтимӕ, библиотекӕтимӕ дӕр, фӕлӕ ма афтӕ иумиагӕй стыр активон ссыдис, уый тыххӕй хӕслӕвӕрдтӕ ссыдис, стыр ӕнтыстытӕ уыдис. Сӕвиттонӕн ивӕт горӕты цы библиотекӕтӕ уыдис, уым уыдис 1100 чиныгкӕсӕгы. Уыдон азы дӕргъы райстой 2000 чиныджы. 2000 чиныг райстой библиотекӕмӕ, сӕ бакастысты. Уый темӕ уыдис ноджы 47 000 чиныгкӕсӕг, кӕдон ссыдысты библиотекӕмӕ, фӕлӕ афтӕ схуынгӕ читальный залмӕ. Уый тыххӕй ма алчи чиныг нӕ иста, бирӕтӕ кастысты журналтӕ, газеттӕ, мӕ нӕ уыди ахӕм бирӕ. Афтӕ азтӕккаг нымадмӕ гӕсгӕ куы райсӕм, уӕд алкӕцы адӕймаг дӕр Хуссар Ирыстон алкӕцы цӕрӕг дӕр бакастис 1948 азы фӕйнӕ 20 чиныджы. Библиотекӕты куыстой 160 адӕймаг кусӕгы. 1948 азы Хуссар Ирыстоны зонадон институты архайдтой 3 хайады. Уыдон архайдтой зонадон куыст кодтой бирӕварсонӕй ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр темӕтӕм. Зӕгъгӕ, Дыгъуызты Павел куыста сӕмӕ сбӕрӕг кӕна Хуссар Ирыстоны революцион змӕлд. Тугъанты Махарбег дӕр куыста зонадон институты, уый та арӕзта, бӕрӕг кодта ирон орнаменттӕ. Зылди хъӕутыл, зӕронд устытӕм сӕ куыстытӕм касти, сӕ халисатӕм, сӕ гауызтӕм, уыдонмӕ гӕсгӕ ныв кодта ӕмӕ тымбыл кодта ирон орнамент. Абайты Владимир бӕрӕг кодта мыддарды куыст. Алчидӕр йӕхи куыст кодта, фӕлӕ джы иу ахуыргонд уыдис Цабаты Владимир, уый та архайдта, бӕрӕг кодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон театры историямӕ, иумиагӕй ирон театры история Хуссар ирон фарс, Хуссарварс сӕгат Фӕскавказы, уым уыд Калачымӕ, Цхинвалӕн йӕхи мидӕг. Стыр куыст бакодта, рауагъта сӕрмагонд чиныг, фӕлӕ иу хъуыддаг уыди йӕ сӕрдимӕ баст, йӕ рӕстӕджы уыдис меньшевик, йӕ мыггаг уыди Цабушвили, фӕлӕ хицауад куы фӕивта, меньшевикты куы раппӕрстой ӕмӕ куы рлӕуди советон хицауад, уӕд Зиппойдыгӕй ссис ирон дӕр ӕмӕ Цабайтӕ дӕр. Ма ноджы тема бӕрӕг кодта, иртасыдис, бӕрӕг кодта ӕмӕ куыста ирон театры историйыл. Афтӕ ӕрцыдис ӕшос ӕшлӕгӕн йӕ хъысмӕт афтӕ фӕивта, йӕ архайд дӕр, йӕ хъуыдытӕ дӕр. Июны мӕйы 1948 азы хицауад ауагъта сӕрмагонд рабадт, цыран ӕркастысты тӕрхондонты куыстытӕм. Райгондӕй нӕ уыдысты хицауад тӕрхондоны куыст, кӕдмӕ хуымӕтӕг фӕткхалӕн хъуыддӕгтӕ тагъд ӕвзӕрстой, мӕнӕ хуымӕтӕг къӕрных кӕнта, бӕхадавд кӕнта, хыл виппайдыгӕй равзӕрстой. Уӕд-иу мӕнӕ гӕртамисджытӕ чи уыдысты ӕмӕ хицауады фӕллой чи ныппаплой кодтой, уыдон хъуыддӕгтӕ ивӕзтой, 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 мӕйгӕйтты, азгӕйтты, мӕ сӕ кӕронмӕ никуы кодтой. Иуӕд ахӕм хъуыды ӕрцыдысты, уымӕ ӕвӕццӕгӕн джы цыдӕр ахӕм хъуыддаг ис ӕмӕ тӕрхонгӕнджытӕн ӕвӕццӕгӕн стӕр авӕрдтой, кӕнӕ та стӕр банос вӕрдтой, уымӕ коррупцийы фарстатӕ кӕй биноныг кодтой эшы хъуыддаджы мидӕг, эшы тӕрхоны хъуыддӕгты мидӕг. Мӕ карзӕй бафхӕрдтой, бафӕдзӕхстой тӕрхонгӕнджыты, уымӕ ӕрдӕг азӕй фылдӕр ахӕм хъуыддаг кӕсын нӕ хъӕуы. Хъуамӕ скъуыддзаг ӕрцӕуа ӕмӕ сӕмбӕлы знаггад чи ракодта, гӕртам чи раста кӕнӕ та хицауады фӕллой чи ныппаплой кодта, уый хъуамӕ ӕрцӕуа ахст. Куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуыддаг кӕронмӕ сӕ къухы нӕ бантыстис, кӕд ивӕд сталинизмы рӕстӕг уыди, кӕд закъон фидардӕр уыди, фӕлӕ дӕр ӕхца кӕдӕр загътой йӕ бон калы, кӕмӕн хӕстӕг уыди, чи ӕхца ӕвӕрдта, ӕмӕ-иу уый хъуыддӕгтӕ дӕргъвӕтин айвӕзтысты, ӕмӕ-иу бирӕтӕ-иу ныппырх кодтой уыцы хъуыддаг, ӕмӕ-иу арӕх-иу ахӕстоны хъуыддагӕй аивӕрзтысты. Кӕд-иу дын хицау уыди, уӕд. Кӕд дын хицау нӕ уыди, уӕд та-иу уӕд-иу сӕ сбадын кодтой ахӕстоны ӕмӕ кӕронмӕ фӕбадтысты ахстӕй. Цхинвалӕн йӕхи мидӕг нӕ уыди ахӕстон, фӕлӕ-иу цӕттӕмӕ арвыстой Кутаисмӕ, Зугдидмӕ. Мӕ քաղաքмӕ дӕр метъихы ахастой мӕ уырдӕм. Фӕлӕ уый ссӕдз уыдис стыр проблемӕ, мӕм хицауад уӕлдай хъус ӕрдардта. Сентябры мӕйы куыд алы аз дӕр байдыдтой куыстытӕ аразын, ӕмӕ октябры Хъызлармӕ арвитой Хуссар Ирыстоны сӕ лыстӕг фосы жуктӕ уыдис ӕвдон. Сӕ нымӕц тынг бирӕ уыдис, Хуссар Ирыстоны уыдис, ахъуыды ма кӕнут, 200 000 бӕрц, 200 000 бӕрц лыстӕг къахфос, ома сӕгътӕ мӕ фыстӕ. Уыдон хъуыдис акӕнын, аскъӕрын Хъызлармӕ. Фӕндаг цыдис ӕрмӕст асфальтыл нӕ, фӕлӕ ма рӕгътыл мӕ къуыппытыл дӕр. Кодтой сӕ Ленингоры районӕй сӕртымбыл кодтой, фылдӕр фос уыдысты Ленингоры фӕстӕмӕ сӕгътӕ, уым сӕртымбыл кодтой, мӕ афтӕ кӕрӕдзи фӕд-фӕдыл жугы фӕстӕ арвыстой, аскъӕрдтой Хъызлармӕ Арвы комыл. Уӕхӕдӕг ӕвӕццӕгӕн фӕхатт барут, уый фӕндаг дард уыдис, фыдбылызджын фӕндаг уыдис. Фос-иу бирӕ хатт чиджы мӕлгӕ кодта, кӕй бирӕгътӕ бахордтой, кӕй фиййӕуттӕ сӕхӕдӕг аргӕвстой. Стӕй ма уыди ахӕм къӕрныхдзинад дӕр, кӕд-иу асфальтыл куы цыдысты, уӕд ма сӕм ӕркаст хуыздӕр уыди, фӕлӕ стӕй быдырмӕ куы рахызтысты рагъмӕ, уӕд-иу бынӕттон цӕрджытӕ кӕуылтӕ цыдысты, кӕуылтӕ скъӕрдтой фос, уыдон скъахтой уӕрмытӕ. Уӕрмы афтӕ лӕнгӕ сӕхгӕдтой, мӕ фосы жук фӕсӕсыди, фосы жук, уӕд-иу бирӕ хатт фыстӕ ныххаудысты, мӕ ӕддейӕ бакӕсгӕ нӕ зынди, уымӕджы фыс ныххаудта, мӕ фыстӕ дарддӕр цыдысты, фиййӕуттӕ уыдысты кӕрӕтты, алы хатт нӕ фӕхатыдысты, ахӕм фыдбылыз кӕй ссыдис. Стӕй бынӕттон цӕрджытӕ ӕрбацыдысты, мӕ-иу уыцы фыстӕ уӕлӕмӕ систой, мӕ сӕ аргӕвстой, мӕ джы фӕсалӕ фӕминас кодтой. Хӕрзаг-иу тӕхуды кодтой арӕхдӕр Хуссар Ирыстонӕн куы скъӕриккой фысы жуктӕ. Ноджы ма хӕдзарджын ӕнӕ хъуыддаг ӕнцон нӕ уыдис, бирӕ адӕм-иу смобилизаци кодтой, зӕгъгӕ, ӕвсиаз 200 фысы аскъӕрдтой Хъызлармӕ, ӕмӕ йӕ райдиан уыдис нымӕ Ленингоры уыдысты жуктӕ, иннӕтӕ та бахӕццӕ сты Хъызлармӕ, ӕмӕ уыцы фӕндаг хилдӕр уыдис Хуссар Ирыстоны фосӕй езаг. Сӕмӕ фос аскъӕрдтой, уый тыххӕй хайад райстой 800 фиййауы. Уыдонмӕ уыдис 500 бӕхы мӕ 300 та фиййаукуитӕ. Ахӕм организаци уыдис ӕсы Хъызлармӕ фосы скъӕрдмӕ. Мин фарастсӕдӕ цыппор ӕстӕм азы октябры мӕйы ауагътой зӕххы ӕсфыст. Уым перепись банымадтой зӕхх ис Хуссар Ирыстоны, куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, иумиагӕй кӕм уыди гӕнӕн кусӕн хъуыддӕгтӕ аразын, кӕм уыди гӕнӕн хуым кӕнын, фос дарын, уыгӕрдӕнтӕ. Июлимӕ рацыдис 540 гектары, 540 000 гектары зӕххытӕ. Уыдон нымӕцы 15 000 хуымзӕхх, 16 000 уыгӕрдӕнтӕ ӕмӕ 160 гектары та хизӕнтӕ. Уыдон уыдысты фылдӕр. Иннӕтӕ уыдысты мӕнӕ сӕрмагонд дыргъдӕттӕ, сӕхӕрадӕттӕ. Мӕ уый хъӕуы зӕгъын, мӕ зӕххы ӕмбӕрц банымадтой доны бын цы зӕхх уыдис ӕви дӕр. Цӕугӕдӕтты сады бын цы зӕхх уыдис, афтӕ дӕримӕ. Рацыдис 556 гектары. 1948 азы Хуссар Ирыстоны ма банымадтой ӕрмӕст зӕххытӕ нӕ, зӕххы фадгуытӕ, фӕлӕ ма хицауады объекттӕ, мӕнӕ уӕй кӕм кодтой, уыдон нымӕцы рабӕрӕг ис 136 дукани кӕй уыдис Хуссар Ирыстоны, уӕй кодтой алыхуызон товартӕ, хӕлцадон продукттӕ, кусӕн мигӕнӕнтӕ. Уыдон нымӕцы ма хъӕуы зӕгъын, ӕмӕ куыстой фабриктӕ ӕмӕ заводтӕ, йӕ байдыдтой аразын лимонад, ма уыдис сапон аразӕн завод дӕр. Куыд зӕгъын хъӕуы, уыдис разагон куыстытӕ, уыдис магусатӕ, уадиссаг чи нӕ куыста, уыдон, фӕлӕ чи куыста, разагон куыстытӕ чи уыдысты, уыдон хорзӕхджын кодтой. Ссӕдз ма азы кӕрон хатдзӕгтӕ сарӕзтой, се нтыстытӕ уыдис хъӕууон хӕдзарады, сӕудаджеры фадыджы ӕмӕ рахицӕн кодтой, афтӕ разагон куыстытӕ ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кодтой хорзӕхтӕй. Сӕйраг иуыл кадджын хорзӕхтӕ нымад цыдис Ленины орден, уымӕй снысан кодтой, банысан кодтой, рахицӕн кодтой 10 адӕймагы. Иннӕ орден та уыдис Сырх Тырысайы фӕллойады орден, уымӕй та 12 адӕймагы ӕмӕ 101 адӕймагӕн та радтой ӕндӕр майдантӕ ӕмӕ хорзӕхтӕ. Афтӕмӕй фӕцис 1948 аз. Ныр та экранты размӕ хонӕм нӕ чысыл хӕлӕртты. Уыдон ӕнӕрхъӕцӕй, ӕз ӕй зонын, фенхъӕлмӕ кӕсынц мадӕлон ӕвзагыл мультфильммӕ. Цӕй ӕмӕ йӕм иумӕ бакӕсӕм. Алы куыстӕн рад. Дзидзидайӕн мад. Хорз фыййауӕн фос. Бирӕ фосӕн хос. Хоркӕндӕн зад. Хорхӕрдӕн кад. Сонт рӕдыдӕн барст. Хорз зӕрдӕйӕн уарзт. Рагон мастӕн тад. Загъдкъахӕгӕн над. Магусайӕн цӕф. Цырд лӕппуйӕн кӕф. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ууыл нӕ абон алӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Уӕ абонӕй уӕ сомбон хуыздӕр кӕнӕд, уӕ ацъязӕй уӕ фидӕн. Фыдбылыз, низ ӕмӕ мастӕй хызт ут, хорздзинӕдтыл та ӕфтыд. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.